always have a talk fi seh. Mi nah, but if yuh see Queenie a go down di road, yuh suppose to can lift up bloodclaat Queenie, 'cause Queenie older than yuh. When Queenie a fall pon him face, a yuh fi did deh fi bloodclaat Queenie. Dat mi always tell da likkle bwoy deh. Him ungrateful. And mi tell yuh dis, God a go mek him lose di whole a dem visa dem out deh inna America, siddung like bloodclaat hippopotamus. And all a who a run back a him nah bloodclaat look, a no gyal nuh want no workless and no careless man. Memba mi tell unu dat bloodclaat. Queenie deh a England, whether she a get government money, whether she a work or any form a income weh it a come from, bredda, di woman still a always a gi yuh. See, yuh deh a di woman yard, yuh know, him did deh, him nuh waan go a no work nor nothing and dem ting, dem quit him job and ting. Queenie have a likkle handicap son, Queenie sign Dwayne fi work wid di likkle bwoy, seh government a England a pay Dwayne, a weh Dwayne tell mi seh, a pay Dwayne fi tek care a him stepson. Zeen? So him a collect him check. Nuff tings Dwayne tell mi, mi can talk pon di media and mi nah really seh it, 'cause dem deh a personal ting, inna dem personal ting. And Dwayne a gwaan like him a fool and waan see every frocktail and waan lift yuh up, bredda. Him fi move from yah so and lef yuh woman. And every time yuh go somewhere, yuh go, yuh a chat yuh woman go, "Queenie, Queenie, Queenie, Queenie." Yuh fi understand seh Queenie a bloodclaat grown ass woman. Unu nuh get no pickney together, seh yuh a fucking idiot, Dwayne. Yuh a fucking idiot. Unu check yuh levels a tings. Mi and him talk, yeah, mi have him number pon mi phone, him can block mi too. But a last week, mi and him deh pon phone a chat, a chat di other business. A chat weh wi waan chat, yuh hear, need fi come. It hurt mi, man. Every time unu see woman, di woman a big pickney.